Увечары 9 жніўня мянчук Аляксандр Пастухоў выйшаў у краму па цыгарэты. У той дзень ён быў у гасцях у бацькі. З крамы Аляксандр не вярнуўся. Я просто сходил до Короны, шел обратно, и напротив областного ГАИ, рядом с остановкой, по-моему, Гусовская она называется, вот, там как раз справа на лужайке были митингующие и ОМОН. Ну, я поднял руки, как бы, знак моральной поддержки, вот, и стал просто идти вперед, потому что там улица только одна, вдоль дороги тротуар. Вот. Через пару шагов почувствовал резкую боль в области груди. Сначала не понял, но как-то начал заваливаться на бок, потом упал. Я одного просто не понял, смотрю на руки, и все в крови. У лёгкае мужчыны трапіла гумавая куля. Вайсковы шпіталь — адзінае месца ў Менску, дзе лекуюць агнястрэльныя раненні. Не помню, кто, но, наверное, сотрудники МВД там меня куда-то потащили. Я, честно, не помню, в чем ехал, потому что сознание, во-первых, очки куда-то уже делись, а во-вторых, уже сознание такое было эпизодическое, тяжелое. Вот, помню, куда-то везли. Аляксандр заставаўся ў коме 3 дні. Увесь гэты час ягоныя родныя не ведалі, дзе ён і што з ім, бо заплечнік з дакументамі застаўся ў міліцыянтаў. На Окрестина 2 дня продежурили, никакой информации там не было. По больницам звонили, но, соответственно, по такой фамилии никто не поступал. Амаль праз месяц карэспандэнты «Маю права» зноўку адведалі Аляксандра. Получается, 3 дня назад сняли швы последние. Великая радость, можно было полностью в душ все тело опустить. Пакуль асаблівых рэабілітацыйных практыкаванняў мужчына не робіць. Раз в день это физкультура лечебная, вот. Дыхательная, ну тут дыхательная он попробовал, вот, через трубочку дышать. Ну, в общем, видимо, наверное, перестарался, потом целый день вообще. То есть сначала как бы ничего не болело, а потом легкое как взялось, в общем, потом горело целый день. Крымінальнай справы за гэты час так і не распачалі. Таму Аляксандр звярнуўся па дапамогу. Добрый день. Здравствуйте. Это вот вас из больницы недавно выписали, да? Да, Александр Так, Пастухов. Ты первый. У праваабарончым цэнтры «Вясна» пацярпелым надаюць комплексную дапамогу. Юрысты працуюць у тесным кантакце з псіхолагамі і валанцёрскімі ініцыятывамі. Хорошо, а с легким сейчас как? Реабилитация, потому что кусок легкого вырезан, естественно, но надо делать реабилитацию, дыхательные упражнения, полное восстановление легкого где-то только функции, где-то через полгода. Але самае галоўнае, тут дапамогуць аформіць усе неабходныя дакументы, каб дабіцца расследавання справы і пакарання вінаватых. Как вы, в принципе, оцениваете свой настрой по дальнейшим действиям? По установлению тех, кто в вас стрелял на поражение? Настрой боевой, это данное действие должно быть наказано. Праваабаронцы раяць звяртацца да іх у любым выпадку. Мы всегда исходим из интересов человека, да, то есть никто насильно заставлять не будет, да, но здесь важно понимать, что сегодня мы простили это, завтра будет еще хуже. Пасля выбараў у ноч з 9 на 10 жніўня па нашай краіне прайшла хваля мірных пратэстаў. Падчас гэтых акцыяў затрымалі некалькі тысяч асобаў. Паводле Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, у Беларусі зафіксавана 450 выпадкаў катаванняў затрыманых. Шэсць асобаў лічацца зніклымі. Спадарыня Гуліко звярнулася да праваабаронцаў, каб распавесці сваю гісторыю і атрымаць прававую дапамогу. Увечары 10 жніўня жанчына ішла ў краму. На вуліцы яе схапіў амапавец і зацягнуў у бус. Схватил меня за волосы, стал меня вот так колошматить и говорить, что «курва, я тебе сейчас твою плешивую голову отобью». Я сказала, у меня не плешивая, он сказал, сейчас станет. Ударил меня несколько раз по голове, в затылочной части. Не ездили мы в РУВД, сразу поехали в ЦИП. Пока вот мы ждали поездки в ЦИП, около 5 или 6 часов, где-то такое время, нас не пускали в туалет. У ізалятары на Акрэсціна затрыманыя зазналі фізічны ды псіхалагічны гвалт. Никому не оказывалось, ну, как бы вот, как мы просили. Я говорю, меня били по голове, нам нужна, чтобы осмотрел наш врач. Нам мне сказал сотрудник: «Я сейчас тебе эту дубинку в одно место засуну, ты ее родишь». В коридоре стояли под стенкой в шеренгу такую голые мужчины в таком положении, голова между коленей, попа кверху на коленях. И их тоже били голыми. Пасля таго, як выпадкі гвалту ў дачыненні пратэстоўцаў і затрыманых сталі вядомыя, некалькі праваабарончых арганізацыяў аб'ядналіся. Гэтак паўстаў Міжнародны камітэт расследавання катаванняў. В прошлом году мы впервые проводили неделю против пыток в Беларуси и сделали такие тюремные игрушки для журналистов, чтобы привлечь внимание СМИ к проблеме пыток. Кто бы мог подумать, что спустя год такое произойдет в Беларуси и что тема настолько станет публичной, острой. Праваабаронцы шакаваныя колькасцю злачынстваў у дачыненні мірных грамадзянаў. Все произошедшее вот за эту неделю после выборов, это не просто единичные случаи пыток, да, не просто единичные случаи, когда человека задержали и на Окрестина там его ударили. Это массовые широкомасштабные пытки. Да? То есть в таком случае уже можно говорить о международных преступлениях, о преступлениях против человечности. Ніводныя крымінальныя справы па факце катаванняў не распачалі дагэтуль. Мы видим, что у национальных органов, в частности, это Следственный комитет, это органы прокуратуры, нет никакого желания искать и привлекать виновных лиц к ответственности. Кацярына каардынуе працу валанцёраў. Кожны дзень я вымушана сустракацца з вялікай колькасцю людзей, з валантэрамі і пацярпелымі таксама, бо я таксама раблю дакументацыю. Ці вось сядзець у кавярнях і дапісваць нейкія дакументы ці ўводзіць у нашыя базы інфармацыю, якую мы сабралі з нашых пацярпелых. Кацярына жыве за мяжою, дзе працуе ў праваабарончай арганізацыі. У ноч з 9 на 10, знаходжуся дома ў Лондоне, я назірала за тым, што тут адбываецца, і я не магла проста адэкватна на гэта рэагаваць. Ужо 12 жніўня праваабаронца была ў Беларусі. Мы займаемся аналітыкай тых усіх матэрыялаў, якія сабралі. Мы таксама спрабуем дапамагчы людзям, калі бачым, што ім трэба ці псіхалагічная, ці юрыдычная дапамога. У расследаванні злачынстваў беларускім праваабаронцам дапамагаюць і міжнародныя арганізацыі. Мы, канешне, разумеем, што ў цяперашніх умовах нацыянальнага правасуддзя дабіцца будзе вельмі цяжка, а мабыць, і немагчыма, але мы ў любым выпадку павінны скарыстацца ўсімі існуючымі інструментамі і механізмамі на нацыянальным узроўні, а пасля гэтага будзем уже ісці на астатнія ўзроўні, міжнародныя, іншыя нацыянальныя. Арганізацыя забастовак рэгулюецца адразу 12 артыкуламі працоўнага кодэксу нашай краіны. Наколькі складана распачаць страйк і ці можна абысці бюрократычныя працэдуры, мы распыталі сябру страйкаму «Беларуськалію» Сергея Чаркаса. Дзеля чаго ствараецца страйкам? Это вообще орган трудового коллектива. Он создается в тех случаях, когда переговоры по коллективному договору либо исполнение коллективного договора, по-простому говоря, зашло в тупик. Якая процедура стварэння страйкаму? В случае, если представительный орган трудящихся, профсоюз, не пришел к согласию с нанимателем по тем или иным вопросам трудовых отношений, формируется протокол разногласий комиссии по ведению коллективных переговоров. Затем этот протокол разногласий направляется либо в примирительную комиссию, либо посредникам, трудовой арбитраж. Если сторона, предъявившая претензию, не удовлетворена или ее претензии не приняты и нет требования к нанимателю исполнить требования трудового коллектива, вот в этом случае может формироваться стачком. Ці рэгламентуецца, колькі чалавек павінна падтрымаць забастоўку? Решение принимается на собрании или конференции. Вот. И в том и в другом случае, если 2/3 проголосовало за вступление в забастовку, соответственно, не менее 2/3 участников собрания или конференции. Якія патрабаванні можа выстаўляць працоўны калектыў падчас забастоўкі? Это могут быть вопросы заработной платы, это могут быть вопросы охраны труда, это могут быть социальные вопросы. Это, ну, тот перечень вопросов и взаимных договоренностей, которые обязаны исполнять стороны и которые, по мнению стороны трудящихся, в данной ситуации не выполнены или нарушены. Што робіць страйкам у першую чаргу? Прописываются условия ведения, значит, забастовки, дата, время, механизм проведения забастовки, безопасность, медицинское какое-то обслуживание. Ну, то есть вот те моменты, с которыми в процессе забастовки могут столкнуться те, кто вступил в забастовку. Ці ёсць больш хуткія і менш бюрократычныя спосабы выказаць незадаволенасць? Итальянская забастовка. То есть человек не оставляет свое рабочее место, приходит, принимает смену, осматривает оборудование, узнает у принимающего неисправности, которые появились в процессе его деятельности, и приступает к их устранению. И работает согласно норм техники безопасности. То есть до устранения неисправностей, каких-то нарушений, работы по производству продукции не производятся. Такім чынам, давайте падсумуем. Каб пачаць забастоўку ў адпаведнасці з законам, трэба прайсці цэлы шэраг бюрократычных працэдураў: ініцыяваць працоўную спрэчку, распачаць перамовы з адміністрацыяй, звярнуцца да пасярэднікаў і атрымаць заключэнне. Толькі прайшоўшы гэтыя этапы, можна фармаваць страйкавы камітэт. Яго павінны падтрымаць на сходзе ці канферэнцыі дзве траціны ўдзельнікаў. Забастоўка можа мець толькі працоўныя патрабаванні. Пры гэтым так званая італьянская забастоўка не рэгламентуецца заканадаўствам і не патрабуе юрыдычнага афармлення. Учимся культуры, беды набываем. Студэнты і выпускнікі Беларускага дзяржаўнага універсітэту культуры і мастацтваў з пачатку навучальнага года далучыліся да акцыяў пратэсту. Яны лічаць, што іхныя правы парушаюцца практычна ва ўсіх сферах. У студентов сейчас забирают права быть с прекрасным ректором Корбут Алиной Анатольевной, не разрешают выходить на площади. За дзень да пачатку навучальнага года міністр культуры звольніў рэктарку універсітэту Аліну Корбут без тлумачэння прычынаў. Фармулёўка кароткая: з ініцыятывы наймальніка. Мы художники, и мы выражаем свою позицию как можем, то есть через искусство. Говорить это немножко не про нас, но мы все против того, что творчество запрещают у нас, свободы слова у нас нет. Министр культуры Бондарь, он уволил Павла Латушко, после этого уволился весь лучший коллектив театра Янки Купала. Сейчас он взялся за университет культуры. С какой стати? Он должен защищать своих людей, своих подчиненных, а вместо этого он увольняет всех, кто ему не понравился, всех, кто попытался высказать свою позицию. Оставят людей, которые вообще в своей сфере некомпетентны, но их туда поставить надо. Студэнткі не пакінулі без увагі і словы міністра ўнутраных справаў Юрыя Караева. Когда спросили насчет беспредела на улице, этот человек ответил, что не отдавал такого приказа. Однако же почему-то беспредел происходит. И, судя по всему, с его разрешения. Сваіх студэнтаў падтрымалі і выкладчыкі. Я хочу обратиться к преподавателям. Сейчас пошли такие настроения, что кто-то уже пишет заявление на увольнение по собственному желанию, кто-то очень об этом думает. Пожалуйста, не делайте этого. Если честные люди, а если вы задумались об увольнении, вы, скорее всего, честные люди, уйдут, кто займет ваше место? Молодец! Молодец! Спадар Зміцер заклікаў сваіх калегаў трымацца до конца. Пускай вас увольняют по статье, они найдут какой. Пускай вас не продлят контракт. У меня он заканчивается через пару недель. Со многими из вас мы знакомы лично. Мы звярнуліся ў Міністэрства культуры, каб даведацца пра стаўленне да студэнцкіх пратэстаў. У меня нет таких сведений, что по сей день студенты протестуют. Работает университет культуры точно так же, как все остальные учреждения образования в сфере культуры, в штатном режиме. Ничего больше я к этому добавить пока не могу. Мы пацікавіліся ў адмыслоўца, чаго цяпер не хапае беларускаму студэнцкаму руху. Ёсць нешматлікія на сённяшні дзень студэнцкія арганізацыі і, ну, не вельмі колькасныя, з колькасным ахопам усіх студэнтаў. Яны маюць там міжнародны досвед, яны маюць прававы досвед там і так далей, але у іх няма колькасці. Што ж рабіць студэнтам, каб эфектыўней бараніць свае правы? Сёння тое, што могуць зрабіць студэнты, каб самаарганізавацца: па-першае, масава выходзіць з БРСМ і пакідаць гэтую арганізацыю просто безлюднай. Хай сабе яе там ідэолагі займаюцца самі, а самім студэнтам записываться у існуючыя студэнцкія арганізацыі: гэта З'ядночанне беларускіх студэнтаў, гэта там іншыя, Акадэмія студэнцкага лідарства і так далей, ствараць стачкамы у сваіх навучальных установах і ствараць новыя баявітыя і сумленныя студэнцкія арганізацыі. Когда мы едины, мы непобедимы. Когда мы едины, мы непобедимы. Пішыце нам на адрас. Глядзіце нас на старонцы belsat.eu. А таксама заходзьце на нашу старонку на Facebook ды ў іншых сацыяльных сетках. Дасылайце відэа і фота, што сведчаць пра парушэнне правоў чалавека. Нам блізкія вашыя справы.